Hai teman-teman, di video kali ini aku mau bikin bakpao mawar isi ubi ungu. Dan ini bahan-bahannya. Di sini kita masukkan semua bahan jadi satu, kemudian aduk-aduk sampai tercampur rata. Habis itu kita siap untuk menguleni. Dan di sini aku seperti biasa ya teman-teman. Aku nguleninya alasnya aku taburi terigu agar saat adonan diuleni nggak mudah lengket. Dan sambil aku uleni, aku kasih taburan terigu sedikit demi sedikit sampai adonan serasa kalis ya teman-teman.
Kalau dirasa adonan udah nggak lengket saat diuleni, itu tandanya adonan udah kalis teman-teman. Dan habis kita mengulen, kita diamkan selama 1 jam agar adonannya mengembang. Dan jangan lupa ya teman-teman, wadahnya itu dikasih minyak sedikit agar saat adonan nanti mengembang nggak mudah lengket. Tutup dengan plastik, kemudian diamkan selama 1 jam ya teman-teman. Setelah 1 jam adonannya mengembang, kita uleni lagi sebentar aja. Habis itu kita bagi adonan menurut selera teman-teman aja. Dan habis kita bagi adonannya, kita roll pin adonannya dan kita kasih isian ubi ungu. Aku di sini bikin bentuk bakpaunya ala-ala bunga mawar gitu teman-teman, agar kelihatan cantik. Sini kita diamkan lagi selama kurang lebih 20 menit ya teman-teman. Habis itu kita kukus bakpaunya selama kurang lebih 15 menit. Bakpaunya kelihatan mengembang sempurna ya teman-teman, dan cantik lagi. Nah, gimana teman-teman? Gampang kan bikinnya? Dan jangan lupa dicoba ya resepnya, gampang kok. Oke kalau gitu, bye, see you next video, bye bye.
bye.